Ұлттық мереке Абай облысында да кең көлемде аталып өтті. Бүгін Семейде республика күні құрметіне автошеру ұйымдастырылды. 40-тан астам автомобильден құралған көлігілегі көк туымызды көкте желбіретіп, әуежайдан спорт кешеніне дейінгі аралықты жүріп өтті. Автошеруге шақартың белсенді жастары мен көлік құмар жұртшылық қатысты. Басты мақсатымыз мынау елді, жерді, отанды сүюге баулу. Bugün mine körüp tursuzlar, kök tuğumuz jelbirep, osı Semey qalasının Abay xalqaralıq äwejayından mınau arenağa deyinge aralıqta, osı bağıtta avtoşeru jürgizilitin boladı. Barşa mınau bizdiñ turğındarımızdı, osı tuğumuzdı qurmettep, otanımızğa degen otanşıldıq süyüşpenşiligin arttıruğa bağıtталğan.